tsev, txhob ua zog, txhob ua zog. Thaij kom tij Mis thaij. Yog thaij lawm, thaij tshaj plaws, txog thaij tsis siv npas ya, tsis siv koob thaij ya tsis siv npas ces li ntawd ces yeej haib thiab tshiab tshaj plaws li os. Txoj tuaj mus no es kuv xaus, yog koj txhob nyob nram no mas xav kom koj nrog kuv xaus thiab xaus ib zaug txoj no. Txoj no mas ua muaj yam hnub xeem txoj es kua tob nrog no, yog kuv tseem xaus kom tej zaum tseem xaus kom tob nrog hnub xeem txoj ntawd. Sawv nraim ib txhis ntawm koj ib sab. Ua tsaug koj txim koj txoj kev hlub. Qhov no ces yog tias hu li hais ntawd ces los yog kuv hu ne? Ib leeg hu ib los, ib leeg hu ib los dua. Ib leeg ib los. Ib leeg ib los mas koj muab pauv cov ne, muab pauv koj hu ua ntej puas laib na yom? Muab pauv koj ua ntej. Yog kuv hu lawm los ib pliag koj mloog kuv lub suab yeej kua koj yam thiab. Txiv, muab pauv ntawd, muab pauv koj hu ib kab ces kuv hu ib kab mas kuv hu koj, koj txiv tag koj mam li hu mas. Ib tug teb ib tug. Koj puas nkag siab? Npem leej tias kuv. Kuv los yuav hlub koj mus ib txhis.